naimbag na rabi tayo amin kakabsat kaya na papagayam. Ada iti programa yo iti Facebook Live Dani ken ayan. Nanggayan dakman nga mapantay buksilan iti maysa nga daniw nga naggapu iti maysa nga pagayam iti barangay Nagatuan wenno Nagatutuan dili ti Gataran probinsya ti Cagayan. Wen kakabsat ken papagayam iti anyaman nga parswa ket ada ti arapaap na. Arapaap nga adu iti laped iti tunggal panagdalyasat na dito'y rabaw ti taga. Ngem kasanungay iti aramidem tapno matungpal mo dagiti arapaap. Dagitoy nga saludsod ket masungbatan babaen iti intay panagtingeg iti daytoy nga daniw ni kadaniw Fridalin Orteza Bolando. Sangalik dagiti arapaap na puan regta ken ayat. Awitek tilawag anang ranyag, kalasag ken igam ko iti dangadang apapanak. Diyak paati pa amangawat wenno manggawat kadagiti arapaap. Uray pay narigat iti adda a kabibiyag. Karadapek iti rangkis amang tubeng iti danak. Agdalyasatak iti nadawel at taaw iti panagbiag. Agdakiwasak iti lawang anakiiyaw awanak. Abelek dagiti raya nga ipaay iti nasudi alawag. Lawag amang teneb iti maabel nga arapaap. Sipod pa'y kinaubing ko, rigat iti biyag na pasar ko. Ket naimaldit iti puso ken
nga daniw iti programa tayo, daniw ken ayaan. Ket nasagid iti puso ken kaunggan nga mangipaduyak-yak dagiti balikas nga nagtaod iti kapanunutan. Iti arapaap nga balikas ket nauneg iti kaipapanan na. Yan tangay idi kinaubing ingana ita. Pethan mo malipatan dagiti balikas nga kastanak tumet kuma.